Ida-ne'e manas uitoan ida-ne'e. So, antes ne'e ha'u post iha Instagram kona-ba Q&A 2020. So, ha'u sei lee fali perguntas ne'ebé mak iha Instagram, ha'u sei resposta tuir saida mak imi perguntas, no ha'u sei hatán hotu kedas. Espera katak ha'u-nia resposta orsida bele halo imi aseita. So, lalika ko'alia naruk tan, iha ne'e maioria ema na'in 10 liu, maioria feto. Oke, sira iha ne'e, sira na'in 10 iha ne'e, sira husu perguntas hotu ona ne'e, no ha'u langsung lee de'it. Sira ne'ebé husu ona perguntas iha ha'u-nia Instagram, imi sira-ne'e amazing. So, ha'u sei hatán ida por ida ba perguntas ne'ebé mak imi fó ona, oke? Ne'e perguntas maioria hanesan de'it. So, ha'u lee uluk ida ne'ebé primeiru. Ida primeiru husi _Chania. _Chania husu hanesan ne'e: Iha planu lori Kazi ho Kazi nia mama ba moris iha UK ka lae? Oke, sin, ha'u planu, mas parese ke 2022 mak hodi sira mai tama boot hotu-hotu. Ho nia prosesu sá tan agora tempu ida hanesan ne'e. Ita atu hanoin ida fulan oin, tinan oin, ita labele hatene. Reza de'it ba Maromak para buat hotu realiza. Thank you ba Chania, ba perguntas ne'ebé primeiru. Thank you bo tanba fó ona tempu ne'ebé mak ba primeiru kedas husu perguntas ne'e. So, ha'u-nia respostas mak ne'e, espera katak ó aseita. So, ita hakat kedas ba segundu. Segundu husi Rei Castro. Saida de'it mak maun halo wainhira iha uma de'it? Maun iha uma la halo buat ida. Hadeer mai nonton, exercise, se tempu exercise, exercise para warm up barik tiha. Nia atividade fila ba fila mai hanesan ne'e. La halo buat ne'ebé espesiál iha loron tomak, atividade baibain hanesan ne'e, oke. Husi Rei Castro hotu ona ita hakat fali ba Rivaldo Siqueira. Husu hanesan ne'e: Astuka kualidade, bainhira tun Timor? Ha'u parese Dezembru mak tun Timor, maun, tanba, ya. Tuir loos atu fila semana oin, maibé buat hotu-hotu falla tanba coronavirus. So, ita reza de'it ba para situasaun ne'e bele di'ak lalais, para ita bele fila fali família. No ha'u la hatene loos bainhira atu fila, depende de tempu no situasaun, oke? Thank you ba bro nia pergunta. Ita tau husi mane. Oke, agora ne'e mane uluk lai, depois mak feto. Ida-ne'e husi Delonio Guterres. Maun iha inisiativa hakarak loke restaurante iha Timor-Leste ka lae? Ui, perguntas kapás. No susar atu hatán. Delonio, maun hakarak loos loke restaurante iha Timor ne'e. Maun mós iha planu atu loke sin, maibé buat hotu prosesu nia tempu, tanba bainhira atu loke restaurante ne'e la'ós fasil. Ita mós presiza hanesan buat ida karik fondasi rein ne'e metin. Tanba restaurante ne'e fasil atu sa'e no fasil mós atu monu. Ya, ita reza hamutuk para loron ida maun loke maun nia restaurante. Espera katak ha'u mós sai chef ba ha'u-nia restaurante rasik. Thank you, alin Delonio. Oke, oke. Next husi Silva Tivania, husi alin Silva Tivania. Haree mai hodi JR ho nia mama ba tuir ona. Hey, di'ak alin, depois maun lori mano ho Kai Junior mai. Thank you ba perguntas, alin, thank you. Ne'e, ida-ne'e mak maun nia respostas ne'ebé simples. Next husi Rombria, YouTubers Rombria. Biasa hetan malu de'it mas ó sei husu-husu ne'e. Ó gosta husu, pá. Rombria husu hanesan ne'e: Iha planu ruma ka lae, bainhira situasaun normál fali, te'in ha'u bá han lai, ami la halo. Keta uma han lai karik, ne'e mak hakarak ha'u te'in hela. Bro, bro, peace, peace. Ohin situasaun normál mak tesik mai de'it, bro. Jeleira sempre nakloke boot, matan nakloke boot. Ó han mak bele de'it, oke? Thank you ba bro nia perguntas. No, ida-ne'e mak ha'u-nia resposta. Karik simu, oke. Se la simu, block ha'u husi Instagram, oke? Peace out, bro, bro. Rombria ne'e ha'u-nia kolega di'ak, oke? So, oke, next, next husi ida-ne'e tan. Ida-ne'e ami hela hamutuk, nia kuartu sorin. Hatene nia mak komen ka, nia ferik-oan mak komen. Wainhira maun Cesar nia isin sa'e uitoan tanba loroloron, ha'u haree maun Kazi sona naan de'it. Maun Kazi ne'e hanesan ne'e, maun Kazi hadomi sé-sé de'it mak hela besik maun Kazi. Maun Kazi dadeer tenke atrapalla, tenke mapisu sira han, tenke fanu sira husi kama, dehan mai han, la foin bá servisu, sakalan sira antes atu toba, maun Kazi sei tempu iha, maun Kazi bá te'in naan, halo buat sira-ne'e kompletu tiha, bolu sira, tun mai han ona. Orsida imi moras ona, tenke kuidadu saúde para han di'ak, hemu di'ak para bele bá servisu, haree feen-oan iha Timor, haree família iha Timor. Ida-ne'e mak maun Kazi nia espesiál, ne'e ema hotu-hotu hadomi tanba sira maun Kazi nia estimadór ema. Atu mane ka feto, labarik ka katuas ferik, maun Kazi nia estima, oke? Ida-ne'e resposta ba barik nia perguntas. So, ita hakat liu ba next, oke? Sorry guys, ha'u mak ko'alia barak ne'e. Se mak imi subscribe ha'u. Next, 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 next. Next, husi, ida-ne'e manas uitoan ida-ne'e. Alin Jelo hatete hanesan ne'e: Tanbasá naran Carmo derrepente moris iha FB loron hirak liubá ne'e? Sé mak hakarak temi, naran Carmo ne'e ha'u ladún koñese, ha'u ladún hatene ida. Naran Kazi Santos, oke. Carmo ne'e parese Facebook seluk ne'ebé mak uza oin hanesan ha'u no hakarak halo rai moris iha ne'ebá agora. Thank you, alin Jelo, ne'e hanesan problema ki'ikoan ida ne'ebé maun, ya, komprende ita. Thank you ba alin nia perguntas. Oke, next it's Fifi_XX. Fifi husu ne'e, maun Kazi, hanorin ha'u te'in lai. Hai, di'ak alin. Depois maun, ami rua bá Timor, maun loke kursus kona-ba te'in, alin bele bá daftar iha ne'ebá, no maun hanorin alin oinsá te'in, oke? Alin, keta haluha karik ami rua maun Kazi loke kursus kona-ba te'in, marka prezensa iha ne'ebá, oke? Para maun hanorin te'in. Thank you ba alin nia perguntas. Next husi Salas Costa, Titi Salas, Titi Salas, nia naran Titi Salas, tanba Crimson mak sarani nia naran Titi Salas, Bianco Rodrigues sarani nia naran Titi Salas, agora famozu loos, so Titi Salas, oke? Titi Salas nia pergunta hanesan ne'e: What is the first thing you do after the quarantine, quarantina? Nusá mak tenke hakerek fali inglés, tenke katak ha'u ne'e la tamat SMA, hakerek fali inglés hanesan ne'e, ha'u lee nusá ne'e, ne'e nusá. What is the first thing you do after the quarantine? What? Saida mak ó halo depois de quarantine? Ha'u la hatene. Buat ne'ebé mak ha'u halo primeiru ne'e saida karik. Ha'u husu reza maka'as para buat ne'e hotu ona, para fila fali ba servisu de'it ona, para haree fali família, fila hanesan atividade baibain, tanba agora ne'e sulan loron kalan. Ale halo ke halo buat saida mak halo. Pokoknya fila fali mais normál, no ita fila fali hanesan ita-nia atividade hanesan baibain. Se sala deskulpa tanba ami ladún komprende inglés, di'ak. Maun mós husu fali be inglés ne'e. Oke, ne'e husi Titi Salas, ha'u-nia resposta hanesan ne'e. Hakat ba next question. Next question. Oke, ida-ne'e hotu ita hakat ba perguntas tuirmai. Oke, perguntas tuirmai husi ida-ne'e, husi ida-ne'e duni, husi nia duni. Oke, ne'e husi Tilin, Tilin, Tilin. Oke, husi Tilin, Tilin. Tilin nia pergunta hanesan ne'e. Ida-ne'e mós perguntas pá. Hakerek hanesan ne'e. Maun Kazi halo react TikTok tiha YouTube. TikTok. Ei, Jesus Kristu, Maria, perdoa ha'u bá. Maun halo react la hatene ida, maun só vídeo hanesan ne'e de'it. Maun ne'e gaya lae de'it atu react ema nia vídeo ne'e. Husi maun telok tan hanesan ne'e, maun haree ema nia vídeo, ema dansa ne'e, husi saya aja tan. Ne'e konta ida, maun ne'e biken Timor ema doku fila ne'e. Thank you, Tilin, Tilin. Husik ona 1 ou 2 minutos atu komen iha ne'ebá. So, thank you, thank you ba ó-nia tempu, oke? Thank you, Tilin. Ita hakat kedas ba next. Ui, perguntas ne'e. Disi ana kakorok ne'e. Perguntas ne'e toran, perguntas ne'e. Ai, Jesus Kristu. Imi rona ya. Sira barullu. Perguntas ne'e di'ak liu ita besi mak hatán. So, perguntas ida-ne'e husi Juventus Mesquita. Iha planu atu halo kazamentu? Maun Kazi parese iha hakarak kazamentu, maksudnya agora ne'e fokus servisu uluk lai, rai osan, no haree tiha kuak-kuak sira ne'ebé mak iha taka-taka tiha, halo buat hotu kuak sira-ne'e kabeer tiha, foin planu fali ba kazamentu. Thank you, alin Juventus Mesquita. Perguntas ne'e halo maun haforak tiha, atu halo maun Dezembru kaben ita no. So, ida-ne'e kuaze atu hanesan ho Tilin nia perguntas ne'ebé primeiru, maksudnya, nia atu hanesan ho Tilin nia liafuan ohin. 98 Cruz 08. Oke. Maun Kazi halo react TikTok, yaitu ó react video klip husi Quatro lai. Maun la iha modelu atu react TikTok Timor tanba labarik sira-ne'e la hanesan di'ak. So ko'alia kona-ba Quatro, Quatro múzika foun la sala. Múzika foun kona-ba Is, lagu kapás, proud, proud. Oke, tenke suporta nafatin jerasaun foun sira ne'ebé ho sira-nia talentu oin. Tenke suporta sira para sira bá oin nafatin hodi Timor nia naran. So alin ne'e ida-ne'e maun nia react video klip. So kapás, video kapás, kapás. Kontinua nafatin. Oke, ita hakat liu ba next. Next husi ema inan ida Emilia ne'e. Emilia nia ko'alia di'ak, so ha'u ko'alia hanesan ne'e baibain de'it, oke. Emilia Gomes husu hanesan ne'e, fahe tips susesu UK lai. So agora daudaun ne'e ha'u sente ha'u-nia susesu. Maibé ha'u sei servisu maka'as ba ida-ne'e, ne'e mak agora ha'u la'o daudaun ne'e, iha surus fatin, ha'u sei hakaas an ba ida-ne'e. Buat ne'ebé planu ne'ebé mak ha'u hanoin seidauk realiza hotu, ha'u sei hakaas an ba ida-ne'e. Ya, ema susesu ne'e, servisu maka'as, rai osan, realiza buat sira ne'ebé mak sira mehi. Maibé ha'u-nia agora ne'e só susesu, ha'u sá. Buat ida de'it karik, sei dalan klaran hela, atu ba susesu. Espera katak para la iha dezastre ida, atu korta ha'u atu ne'e, ha'u bele to'o iha susesu ne'ebé loloos. Oke, thank you Emilia ba ó-nia perguntas ne'ebé furak. Ida-ne'e mak ha'u-nia resposta husi ha'u. Espera katak ó simu ida-ne'e, ó agree with ha'u-nia resposta ida-ne'e. Thank you, Emilia. Hakat liu ba mane ida tan, ne'e alin sira, ne'e alin sira. Nune'e husi RSRB_Dinho. Nia husu hanesan ne'e: Maun Kazi, bainhira mak pasa férias fali iha Portugal? Ya, maun agora ne'e la iha hanoin atu bá férias lai. Tanba foin daudauk semana rua liubá maun ne'e holiday ba España kansela tanba de'it coronavirus. Coronavirus ne'e hotu lais tiha para ita, ita halo hotu-hotu à vontade. Karik maun Kazi iha Portugal, maun Kazi call, ita programa ne'ebá, oke? Abrasu Salin. Kuidadu an ne'ebá, eskola di'ak, oke? Hakarak tiha ba next, next, next. Wah, tuan nakar loos labarik ne'e. Next, ita ba Itspaya. Oh, ida-ne'e naran Itspaya. Sira usa naran Itspaya. Tuh, kayaknya troka tan naran Its Kazi ya. Maun Kazi, kaben to'o ona ka seidauk? Se seidauk, kaben bainhira and in where, UK or Timor? Maun Kazi seidauk kaben. Maun Kazi agora status ne'e astuka ona. Maibé seidauk kaben, seidauk resmi iha igreja katak maun Kazi ne'e astuka. So, tan ne'e ema balu haree dehan maun Kazi ne'e sei joven, maibé sei la hatene maun Kazi ne'e astuka tiha ona. Kayaknya iha Timor karik. Atu ne'e família barak, kolega barak, no festa sei rame. Iha ne'e kaben ne'e di'ak tiha ona, família dook ne'e fix katak maun Kazi kaben iha Timor. Oke, next husi feto ida tan, ita-nia alin feto sira. Reso Miguel, Reso Miguel husu hanesan ne'e. Ha'u hakarak haree foto romantis de'it. Alin, maksudnya oinsá foto romantis oinsá? Di'ak, di'ak alin. Reza maka'as para buat ne'e hotu tiha para maun fila ba Timor, maun foto ho maun nia ferik-oan romantis, ahi mate ne'e keras. Thank you ba Reso Miguel ba perguntas ne'e furak. Next, agora husi kolega ida tan. Inapo Santos 95. Maun, ita bele collab halo video vlog tan ka lae? Ó hakarak vlog agora ne'e ita mai kedas. Só ke maun, coronavirus ne'e ita-boot kan la di'ak. Se maun hakarak mak ne'e, buka tempu, hotu-hotu di'ak tiha, foti ha'u ita halo travel vlog di'ak. Ita ba Diu no Tera laran tomak. Oke? Thank you ba ó-nia perguntas no ita rua sei collab loron ida, oke? Perguntas ikus liu kedas husi feto mestisa ida iha Austrália ne'ebá ne'e. So, iha ne'e nia husu tan ho inglés. Ne'e, please, next time kuandu halo hanesan ne'e husu ho Tetun de'it, selae Ermera nia lian ne'e ita komprende duké inglés. Ne'e la sia husu hanesan ne'e. Ida-ne'e ba ikus ona, ida-ne'e ikus husi Q&A 2020 nian, oke? If you could change one thing that happened, what would it be? What would it be? What would it be? What will it be? Ne'e, karik husu inglés ida-ne'e, italianu sá, eh? If you could change one thing that happened, what would it be? What would it be? What would it be? Oh, please. Don't act like this. You just confuse me. Okay? Oke, karik ha'u halo buat ne'ebé mak sai realidade. Maksudnya, iya, aku Tetun oinsá karik. Ó hakarak ita moris hotu-hotu iha mundu ne'e netral de'it, la iha kiak, la iha riku, la iha riku, la iha kiak. So, ema moris iha mundu ne'e netral de'it. Hamnasa, hamnasa hotu, tanis, tanis hotu. Ne'e netral loos de'it, oke? Ne'e hotu duni ona. Thank you guys, ba imi sira ne'ebé mak komen ona Instagram, liuliu ba kolega feto sira, kolega mane sira hotu ne'ebé mak komen ona. Agradese, domin tomak ba imi. Maibé imi sira komen ne'e ha'u la haluha imi. Atu sé de'it komen aat ka di'ak, ha'u la haluha imi. Ha'u domin tebes imi. Espera ita hotu di'ak hotu, ba imi sira ne'ebé eskola sei iha imi-nia rain, so imi sira ne'ebé mak iha Timor, iha fatin ne'ebé-ne'ebé de'it imi iha, kuidadu imi-nia an, atu nune'e labele hetan moras. Oke, ba imi sira ne'ebé mak seidauk follow ha'u-nia Instagram, ne'ebé mak agora nonton hela maibé seidauk follow ha'u-nia Instagram, keta haluha follow ha'u-nia Instagram iha kraik, Kazi Santos. Oke, para imi koñese ha'u muito bem liután iha Instagram. No, oke, ida tan. Imi sira ne'ebé mak seidauk subscribe ha'u-nia YouTube channel, favór boot ida subscribe agora kedas. Tanba ne'e grátis, guys. Please, subscribe ne'e grátis. Subscribe de'it, imi la lakon 5 sen, oke? Thank you imi hotu. Ha'u Gabriel Kazi, nafatin hadomi imi, oke? Soru fali ha'u iha vídeo tuirmai. Tchau.